Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musolman bái boin, Romzanor de asé ahéri wokto aigiyói goi, ahéri thaim. Romzanor ahéri zibá boro thaim asé, ahéri 10 tarík ibá aigiyói goi. E ahéri 10 tarík ibár maze añára ki goríyum? 10 tarík gólibar age ekkána gorí báfi sai na. Aziya to 17 uwá, 18 uwá góille goi ruza, 17 uwá fúrai giyói. 18 uwá foijjonto añára ki goijjí no gorí. Muúntu aiyér de 10 tarík, inor maze to añárattu hamai lowa foribó. Inor maze añárattu añárar guná maf gorí féla foribó. Añárar uore ze fuñza asé, fuñza ibá hom gorí féla foribó. Te añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame e ahéri 10 tarík ibá gólile keén goittó hoó faro né? Rosul sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ókkol beggúne hotá yián nokol goré. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor górottunó hotá yián nokol goré Aisha radiyallahu anha, ummul muminin, añára beggúnor ma radiyallahu anha. Hodún Rosul sallallahu alaihi wasallamottu hádis ekkán añárar hañsé nokol goijjé. E Rosul sallallahu alaihi wasallame ahéri 10 tarík gólile bóle keén goittó, إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Ibá Buhári Muslimor maze asé de hádis, musolman bái boin. Ummul muminin Aisha radiyallahu anha ye añárar zanai didde, añárar ma boin ókkol ekkána cíkilo, fúnilo, beggúne onora zano. Onora beggúne fúnor fottí bosór, e bosór arekka gorí noya gorí fúno. Hanore kúliyaré, dilore ekkána dhoóñr goríyaré, arzu tamanna loiyaré fúno. E Rosul sallallahu alaihi wasallam ahéri 10 tarík gólile bóle keén gorí, شد مئزره, dóro gorí hoor bañdí félaito. Kiyólla barbar hoor kúli táke de. Ar ítara dile, añárar dile fet dhoóñr no accíl. Añára háite háite fet dhoóñr gorí félai de tolla, toratori hoor engori no gorí zagói. Ítara to engori no háito góror maze. Ruzar maze, fura ruzar maze bana faní loiyaré bóle, tomor loiyaré, Aisha radiyallahu anha hoó de, ummul muminin. Ó tuáñrar góror maze Romzanot hána ki? Hoó de, التمر والماء. Ya Allah. E Rosul sallallahu alaihi wasallam hoor bañdí fura rait. أحيا ليله. Raite ebadot goittó. وأيقظ أهله. Bou fuain góror maze asé de beggúnore ebadot goríbolla tuli dito. Tuñí edde añár hálot hondilla? Añárar góror maze asé de ínore tuli dile hone beggún razi óibo né hoi no fari. Beggún razi óibo né Allahu alam. Hono hoziya hondol goré né, yián no zani. Lakin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot añára beggúne ki gorim? Ziyata goríbolla kucíc gorim. Fuain sain, bou beti beggúnore ahéri 10 taríkor maze Allattú lo mailo, hamailo, guná asé de maf goráilo, jonnot hamailo, jahannamottú nizore nize azad goráilo. Fura bosór tiya, hé, fura bosór tiya Allar rahámot hamailo, fura bosór golot óiye de hín beggún maf goráilo. En hoiyóre fuain sain, bou beti beggúnore añára ki goríyum? Hé, muúntu aibó de din inor maze, dui din baade, tin din baade. E ham yián goríbolla yar tikka toiyari goró. Yar tikka toiyari goró. Añárar adoror bái boin ókkol, añárar fuain ókkol, añárar ziyán ókkol. Cómot no faiba. Mone mone en no buijjó, añí lamba muddot hayat faiyum en no buijjó. Mone mone en no buijjó, Romzanor gólaf faiyum en no buijjó. Mone mone en no buijjó, furosot aró faiyum en no buijjó. Allaye juwani diyé, sehet diyé, aramiyot diyé, mal doulot diyé, tuñí hono dukkór maze nai ehón. Yiánore ki goró, neyamot mone gorí aré goró. Bout manúic hañder de, aramó nai gaar maze, boi aré tiyai aré ebadot gorí no farer, háli thaimó nai. Kiyólla duniyai loi mocgúl ói giyé goi. Honíke hoibólla, fúnibolla héndilla cómoi nai. Aw noóile duniyaittú mori giyé goi. E hotálla bóli aré añí onoráre hóbor gán dir, onoráre yó hoóir, añár nofsóre yó hoóir, añár nizoré yó hoóir, añár bou beti fuain sain beggúnoré hoóir. Onorá beggúne ahéri 10 tarík ibár maze Allaré razi goríbolla kucíc goró, guná maf goráibolla kucíc goró, nizor uore gunár gaththí asé de ínore ekkána gorí hótom goráibolla kucíc goró. Allar rahámotot gólibolla, Allaye guná maf goré de héçe bútore gólibolla, nizoré nizoré jahannamottún azad banaibólla. Ar bout manúic ókkol, bout maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol biya cádi goríbolla arzu tamanna gorér. Biya cádi loi hañsé óiye, Allattún mago, Allah tabaraka wa taalaye tuáñre uggwá bála bou milaibólla, tuáñre uggwá bála zamai milaibólla, zibáye tuáñre dinor ikká loi za. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Ó báiyain, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Bou lager, bála bou mago, Allaye magito hoiye. Fuain lager, bála bála fuain mago, Allaye magito hoiye. Fuainore dindar banaibólla, dhoóñr manúic banaibólla, alem banaibólla, Allattún mago. Allah tabaraka wa taala zare de te fa de. Allaye zare no de tare no fa. Ar Allah tabaraka wa taalattú beca beci maga fore. Toi Allah tabaraka wa taala kúci ó. Zeto mage heto kúci ó diba Allah. Añárar dilor maze ebbere mustahil, añí no faiyum fa Allah. Añáre no dibo fa Allah. Lekin yar baade de diba Allah. Tuáñttú mone mone lager de ki? Ebbere yián dhoóñr? No. Allah tabaraka wa taala de de. Yián Allattú hono mustahil nai. Allaye di no fare de hono ciz nai. Sulaiman alaihissalatu wassalam Allattú sual goijje, "رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد." Au, yani, nos guñça házar no rattú añí onore muke de hoir. Ya Allah, añáre en dec de, en muluk de, en hukumot de, ar honikka laik no de hen. Au, Allahu alam, ayat házar nor, ei hísabe no hoiddire golot óibo buliyare, ala kulli hal, Allah Allah buliyare hono mustahil nai. Allattú hono ciz boro nai, bor nai. Allaye no faribo de hono ham nai. إن الله على كل شيء قدير. Onora beggún zano. Etolla Allattú ziyán mone hoó yián mago. Allattú ziyán mone hoó yián mago. Bou mago, zamai mago, fuain mago, mal doulot mago, gór bari mago, dindari bolla mago. Ín beggún Allaye dito fare. Allah tabaraka wa taalattú mago, Allaye e raite, e raitor ahéri hissar maze dibolla buli, sama duniyar maze nuzul ó. Allah Allah zendilla munasib. Allaye dak de de tuáñr maze hattú ki lager? Hattú liyar mago goi. Wallah. Dibolla buli Allah hár oktor maze bondare dhake de. Allaye tuáñre zedún mago edún dile yó, Allar hazanattún ek furi fanir maze doriyar maze engori húcore buraiyare, ar moto engori tulile tor fani uçe, héttor zano homibo Allar ottu. Allar hazanattú. Ze zedún mage, edún dile yó Allar ottu no homibo. Zedún mage, zeto dilla mage, beggún Allaye nizor bonda ókkolore de. Sóna duniyar maze nemot ola, hoto dilla nemot ola Allaye manúic ókkol banai. Tuáñttu asé de, ar zonottú nai, ar zonottú asé, tuáñttu nai, hoto dilla nemot. Beggún Allattú magiba de. Allah beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah dua goriyo.